Hata ni Debata na gabe turpuk jamita Natal di borngin on, i ma na dienet sian buku Pasalmen, mamungka ma i di Pasalmen 147 ayat 11. Pasalmen 147 ayat 11. Songon on ma didok disi. Dihalomohon roha ni Jahowa do tahe angka na mangkabiari Ibana, angka na mangkalungunhon asi ni rohana i. I do sahatna. Nunga sahat be hita muse tu borngin pesta parningotan hatutubu ni Tuhanta Jesus Sipalua i. Tahaposi do paboa na marpungu do sandok halak Kristen di bodari on laho patupahon ibadah manang kebaktian manghamauliatehon holong ni roha ni Debata di parsuruna di Anakna Jesus Kristus. Ai marhite sian hatutubu ni Jesus di huta Betlehem, disi do patar holong ni roha ni Debata. Ndada ala na sorang di Betlehem, di bara ni pinahan umbahen na digoari Jesus i Sipalua hajolmaon. Alai ala ni holong ni roha ni Debata na so hasuhatan do. Songon topik na gabe jamita di borngin Natal on. Endehon pujian tu Debata. Naeng mangendehon manang mamuji Tuhan i marhite na mangkaporseai hatana, dohot marhite parangenta na sai hombar tu lomo ni rohana, ro di sude gulmit ni ngolunta i tahe naeng parsidohot i mamuji Tuhan i. Sabalikna, unang be sai taendehon ende naung leleng, lapatanna unang be sai tandatdati mardosa. Unang be sai mian di pangalaho na leleng na sai marhaposan tu portibi on. Unang be sai mangulahon na roa manang hajahaton. Boasa ingkon sai pujionta Jahowa? Ala Ibana do na marmulia sahat tu ujung ni tano on. Jala hot ro di salelenglelengna do hamuliaonna i. Ala ni i do ndang holan jolma didok naeng mamuji Tuhan i. Alai sude na tinompa ni Debata, na mian di bagasan laut dohot na di angka pulo ro di isina sudena. Antong molo songon i, unang gabe hatadingan hita jolma so mamuji Jahowa. Ai mansai godang do denggan ni basana dohot asi ni rohana na tajalo. Ndang habilangan hita. Di borngin Natal on, tapuji ma Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Ala Ibana do na paluahon hita sian dosa dohot hamatean. Hamu angka amang dohot hamu angka inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Molo hinalalahon do pangurupion, botoon ma mandok mauliate tu na mangurupi i. Isara ni pangurupion sian jolma, nda tama do ingkon dohononta mauliate. Tumimbo sian i dope, ia si David ndada mandapot pangurupion sian jolma, alai sian Debata do. Molo tu jolma hita mandok mauliate, ingkon lobi mandok mauliate ma hita tu Debata. I do na niulahon ni si David di turpuk on. Tung dihilala ibana do pangurupion ni Debata di ngoluna, mandok mauliate ibana, jala dipuji ma Debata. Adong do pangalaho naung dihangoluhon si David, i ma mangkabiari Debata. Ditanda do dirina jolma na gale, porlu siurupan, jala Debata do na mangurupi ibana. Ala ni i holan marpos ni roha tu Debata do ibana, jala holan Debata do dihabiari. Margogo do musuna, dipatupa do ragam ni sitaononna, dipalelelele, alai ndang gabe marpangoloion ibana tusi. Holan tu Debata do ibana marhabiaran. Ai holan sian Debata do jolma dapotan asi ni roha. Pujipujian ni si David do turpuk on tu Debata. Ai holan Debata do na pamonangkon ibana maradophon musu. Ai dapotan asi ni roha do ibana sian Debata. Asi ni roha na jinolona gabe dihatindangkon do i tu jolma paboa na sai urupan ni Debata do ganup na mangkabiari ibana jala lehononna asi ni roha. Ganup do jolma mangadopi hamaolon. Marungkil do jolma mangadopi angka musu. Ai jorbut do tahi ni sibolis laho mangago jolma i. Alai marhite na niadopan ni si David, laos i ma gabe jamita di hita di borngin Natal on. Dihalomohon roha ni Jahowa do tahe angka na mangkabiari ibana, angka na mangkalungunhon asi ni roha. Ndang margogo hita anggo sian dirinta sandiri. Tung holan mangasahon asi ni roha ni Debata sambing do. Ngolu ni parroha mauliate ingkon gabe pasolhothon diri do tu hasahatan ni hamauliateon i ala nunga diurupi hita. Songon i ma nang ngolunta, tung ingkon lam solhot ma tu Debata. Songon si David parroha mauliate tu Debata, ala ni pangurupionna gabe tung lam jonok do ibana tu Debata. Ndang sirang ngoluna sian Debata, dipujipuji do Debata arian dohot borngin. Tahangoluhon ma i. Hamu angka amang dohot hamu angka inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Di borngin Natal on, tapuji ma Tuhanta Jesus i, ai Ibana do na paluahon hita sian dosa dohot hamatean. Patut do hita mandok mauliate tu Tuhan Jesus, ala Ibana na mandongani hita di bagasan ngolu on. Memang molo tajujur angka ariari marganti soring angka silas ni roha manang arsak. Ai ndang adong na sempurna di ngolunta on. I pe diajari do hita songon di Pilippi 4 ayat 4, marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i, huulai ma na mandok marlas ni roha ma hamu. Mardalan hita di hamaolon nang arsak pe, tongtong di hita mandok mauliate. Ai saluhut pardalanan ni ngolunta on diboto saguru di Tuhan Jesus do, jala boi do tabolus arsak i manang hamaolon i. Di borngin Natal na badia on, di ari hatubuon ni Tuhanta Jesus Sipalua i, mandok mauliate ma hita tu Ibana, jala mamuji Ibana sian ias ni rohanta. Nang songon i pe, di pardalanan ni ngolunta on, ingkon tapuji ma Tuhanta Debata marhite ende pujipujian dohot pasangaphon goarna na badia i. Mamuji Debata, songon didok parpsalmen i, mamuji Tuhan marhite suara ni sarune, mardongan arbab dohot sordam, mardongan tali dohot panortorhon na marliat, mardongan hasapi dohot talia. Pamujion on, pamujion patuduhon manang paingothon hita, benda mati pe boi patubegehon pujipujian. Alat musik mangurupi hita laho pasangaphon Debata. Di ari hatutubu ni Jesus di borngin on, tapuji ma Ibana marhite ende pujipujian, jala tahaholongi ma Ibana sian ias ni rohanta. Molo tapuji Jesus marhite ende pujipujian, jala tahaholongi Ibana sian ias ni rohanta, pos ma rohanta, sai na didongani Jesus i do hita di bagasan ngolunta on, asal ma hita porsea tu Ibana. Amen. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho. Marlas ni roha do hami di borngin on, ala nunga tubu Sipalua i di tongatonga hami. Ibana mamboan las ni roha, jala paluahon hami sian dosa dohot hamatean. Alani hupuji hami ma goarmu na badia i, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen.